pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. Nick ed ils spaghettis. Lavar ils mauns en ir a meisa, cloma la mamma. Tge dat il giantar? dumonda Luisa. Oz dat il spaghettis. Juhui, di Nick. Spaghettis, spaghettis, spaghettis! Te selvadi, gnanca chesa ins ho ils pos. Stgisa Brutus, cloma Nick. Ea, ea, quel ins dei allura, marmugna Brutus e dat in sagl sen l'opcha. Dantant da giantar raquinta Luisa dalla scoligna. Lupo è tschantò sot meisa e spera chi croda giu minchatant enzatge. Il sis li preferia è sot la sopcha da Nick. Nick roi ils sis spaghettis ed è cuntaint scu en retg. El fo en pulit schmarlatem. La mamma ò betg gist grond plascheir da tot chegl, Lupo dantant bagn. Nick, varda, ia taglia anc en po pi fegn ils tis spaghettis. Schigliò ast alla fegn sosa enfin davos las ureglias. E betg catscha aint tant an en'eda. Nick ò la bucca pleci plagna. El scassa angal il tgea ed ei: I vi be Oh, tgi! Ils spaghettis mez magliers saglian sen tot ils mangs. Ve, dei Luisa, en toc spaghetti è crudo aint il miscupegn. Siva gentar vola far termagls cul trenign. El sfrouscha adegna puspè il nas. Manchi enzatgei Nic? dumonda la mamma. E mis nas am tainta e pezcha. O zuflar giu il nas? Na, i morda! Schi sgratta, manegia Luisa. Na, i morda sep il nas, dei Nic. Forsa il far mo enzatgi sep il nas ed allura vegn il giu cun zuflar giu il nas, dei la mamma. Ia vi betg zuflar giu il nas, ch'el gieda navot. Ia vi tgica... Hatschi! Beh, cloma Luisa. Dess en spaghetti chi vegn giu pil nas. Aint il mis nas cresce ils spaghettis, dei el tot losch. Mamma e Luisa reien. Ma i crei picciuns ch'il motiv principal seia sto la bucca plagna, il discorrer ed il stirnidar tot aneneda. Na, dei Nick, io sun ena planta da spaghettis. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.